Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Hakim-Hakim 2. Ajarlah kami agar kami mengerti isi firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup agar kami hidup sesuai dalam rencana-Mu saja, ya Bapa. Berkatilah kami, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Malekat Tuhan i Bokim. Malekat Tuhan lawes i Gilgal nari ku Bokim, janah nina man bangsa Israel, "Enggo Kubuat kam i Mesir nari, jenari Kubaba kam ku negeri si Kupadanken man nini-ninindu. Ningku, 'La pernah la Kusehi padanKu ras kam. Arus maka la ibahanndu perpadanen kai pe ras bangsa si ngingani negeri e. Arus maka iruntuhkenndu batar-batar ingan persembahenna, tapi la ilakokenndu kai si Kukataken man bandu. Kebalikenna nge si idahikenndu. E maka Kukataken man bandu genduari, maka la Kupelawes bangsa-bangsa e tupung iasakndu ia. Ia jadi musuh-musuhndu, janah kam kena siding alu nembah man dibata-dibatana.'" Kenca enggo dung malekat ndai ngerana, tangis kerina bangsa Israel. Janah e me sabapna maka ingan e igelari Bokim. I je ipersembahken persembahen man Tuhan. Josua mate. Isuruh Josua bangsa Israel berkat, janah tep-tep kalak lawes muat negeri si jadi baginna. Bangsa Israel nembah man Tuhan kidekah Josua nggeluh. Kenca kematenna pe tetap denga nge bage perbahan kalak e kidekah nggeluh pemimpin-pemimpin si enggo ngidah perbahanen Tuhan si mbelin man bangsa Israel. Josua anak Nun, suruh-suruhen Tuhan, mate i bas umur 110 tahun. Ia ikuburken i negeri si jadi baginna jine i Timnat Serah, i deleng-deleng Epraim i utara Deleng Gas. Kenca kerina sundut si e mate, e maka sundut si reh kenca si e ngelupaken Tuhan ras kai si ibahanNa man Israel. Israel lanai nembah man Tuhan. Kenca bage enggo erdosa bangsa Israel man Tuhan, janah mulai ia nembah man Baal. Ngadi ia nembah man Tuhan, Dibata nini-ninina, Dibata si enggo maba ia ndarat i Mesir nari, janah mulai ia nembah man dibata-dibata si deban, dibata-dibata si isembah bangsa-bangsa sekelewetna. Bangsa Israel nembah ku dibata-dibata e, janah nembeh ate Tuhan ibahanna. Lanai ia nembah Tuhan, tapi nembah man Baal ras Astarte. E maka reh rawa Tuhan man Israel. Erkiteken si e ipelepasNa perampok ngerampangi ras ngerampokisa. Ipelepas Tuhan kerina musuh si lit i sekelewet bangsa Israel naluken bangsa e. E maka bangsa Israel lanai ngasup engkawali dirina. Tep-tep kali Israel erperang ilawan Tuhan ia, sue ras si enggo ikatakenNa. E maka Israel tetap i bas kebiaren. Kenca bage maka ibereken Tuhan man bangsa Israel pemimpin si mulahi ia i bas perampok e nari, tapi pemimpin e pe la diate bangsa Israel. Israel la setia man Tuhan, tapi nembah man dibata-dibata si deban. Nini-ninina ngikutken perentah-perentah Tuhan, tapi sinursur si mbaru enda minter ngadi ngikutken perentah-perentah e. Tep-tep Tuhan mereken pemimpin man bangsa Israel, isampati Tuhan pemimpin e, janah ipulahiNa bangsa e i bas musuh-musuhna nari. Kidekah pemimpin ndai nggeluh, mekuah ate Tuhan man bangsa e, erkiteken nderkuh ia i teruh kiniseran ras penindih kalak. Tapi kenca pemimpin e mate, mulihken ka bangsa e ku dalan si ndekah, janah jahaten lagu langkahna asang sundut si lebena. Itami-tami ras isembahna dibata-dibata si deban, janah la ia nggit pengadisa lagu langkahna si jahat e. Kenca bage merawa kal Tuhan man Israel nina, "Bangsa enda enggo ngelanggar perpadanen si Kuperentahken si man cikepen nini-ninina. Erkiteken la ngikutken Aku, lanai ateKu pelawes bangsa-bangsa si tading denga tupung Josua mate. AteKu make bangsa-bangsa e guna ncubai Israel, ntah kin ikutkenna dalanKu bagi si idalanken nini-ninina ntah lang." E maka ipelepas Tuhan bangsa-bangsa e tetap ringan i negeri e. Ibahan Tuhan maka Josua la ngasup nalukenca. Kenca Josua mate pe, la minter Tuhan melawes bangsa-bangsa e. Terima kasih, Bapa di surga, atas firman-Mu, berkatilah kami ya Bapa. Amin.